Takulanira timalize tsopano za commission of inquiry mapoints okhaokha amene akupezeka mu mmene mumu pachatu tisaiwale akuti tu ndege imeneyi pamene imakasiya maliro malemu Ralph Kasambara akuti mmene momo anthu atakweramo akuti anayamba kuyankhula moti ama ndege sili bwino kuti ndege sili bwino even anthu ena anayankhula kuona kuti pobwerera ndege isitikweraso basi pobwerera ndege isa sakweraso zimene ndithu amayankhula kuti akuti ndege ija ndithu sinali bwino. That's why I mean the second time pena amapita ndi malemu Dr. Salos Chilima mwenje faka anasintha route. Nde point yoyamba ndimene point ine ndiyo kuti akuti matupi ena ati anavuta kuwachita kafukufuku chifukwa ogwira ntchito kumalo osungira matupiwa anali atawagwiragwira matupiwa. They interfered with the borders. Ati sizikudziwika kuti anawauza ndani kuti agwire matupiwo ndi kuwakonza powasambitsa komanso kuwakonza mabala. Ati ogwira ntchito ku nyumba yosungira matupiwo anajambulaso matupiwo zomwe sizili zoyenera. Point ina ndimeneyi. Point ina ikuti chani? Point ina kuti kafukufuku wati wapezanso kuti anthuwa ayenera kuti anafa asanafike pansi chifukwa panalibe magazi pamalo pomwe ena anagwera, anamwalira ndege isanagwere pansi. Kusowa kwa magazi pamalo pomwe ndege inagwera ndi m'matupi mwawo komanso kusowa kwa mkodzo m'matupi mwawo ati kunakhudzanso kafukufuku wa achipatala. Remember kuti ripoti ili popanga ripoti ndithu padutsa 3 hours akupanga ripoti ili. Makomishonala akomiti akulandilana kuwerenga ripoti ili ndipo pano makomishonala wa commissioner number 6 akuwerenga ripoti ili. You see anthu mpakana 6 akuwerenga ripoti limodzi. Mabanja oferedwa asanu ndi awiri anapatsidwa 1 million kwacha, yani banja lililonse kuchoka kuboma. Komishoni iyi yati banja la malemu Shaniru Dzimbiri linapatsidwa chipepeso chokwana 5 million chifukwa iwowa anali mayi wa fuko nthawi ina. Wa komishoni iyi yati ndalama zokwana 1.5 billion ndi zomwe zinagwiritsidwa ntchito pa maliro a malemu Dr. Salos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Ndiyeno komishoni yati kafukufuku wachipatala anaonetsa kuti anthuwa anafa kamba ka ngozi ya ndegeyo kutsatira kuvulala kwambiri mutu ndi munthiti. Ati kafukufuku wa chipatalayo anasonyezanso kuti thupi la malemu Dr. Salos Chilima silinaomberedwe ndi mfuti ndipo akubanja analoledwanso kuti akaone okha. Kafukufuku pa thupi la malemu Chilima anapangidwa ndi Dr. Steve Kamiza ndi Dr. Zamiwe Tomoko ndipo komishoni yati awa ndi madotolo omwe akubanja ankafuna. Tengere kuti ndi autopsy imeneyo. Thupi la malemu Shaniru Dzimbiri linayezedwa ndi Dr. Charles Dzamalala komanso komishoni yati inayesetsa kuti ikumane nawo koma iwo amangopereka zifukwa kuti atanganidwa mpaka sanakaonekere ku komiti iyi. Right.
zomwe kafukufuku wapeza. 1, kafukufuku wapeza kuti ngozi iyi inachitika chifukwa cha kuvuta kwa nyengo, environmental factors, komanso kutayirira kwa anthu omwe ankayendetsa ndegeyi, human factors. 2, komishoni yati sinapeze umboni osonyeza kuti ndegeyo inali ndi vuto, no technical fault. Komabe iwo ati kafukufuku wa izi akuchita bwino lomwe ndi aku Germany. 3, ndegeyi ati ikanagwiritsa ntchito njira ya nthawi zonse ikanakafika ku Mzuzu. 4, kafukufukuyu wapezanso kuti panalibe kukonzedwa kulikonse kuti anthuwa aphedwa kapena kuti aphedwe homicide. Mapointiro amene akunena ndi amene wati anthu aja. Ndiyebe izo ndi zomwe makamaka but tamene takuangula amene ndi mapoints ndithu amene anali mmene mumu. Pongonjezeranso ngati sindiziwa ngati point imene nali nakaleso panali anamiwa aja atasazika kuti ineyo sindipanga nawo chifukwa kuti mukanika ku zinthu zina simufuna muzike poyera. Komanso panali apasta aja amene amatchedwa kuti ndi nkhani ndimene guys. Thank you so much. Takunyadira kwambiri kuti munali share Malawian cameras. Right.